Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, masih bersama channelnya Dida Gemes. Hari ini kita kedatangan Yamaha Mio Sporty. Dimana Mio Sporty ini kendalanya kalau dibawa jalan pelan, roda belakang terasa bunyi mak geledek, geledek, geledek. Nah, kurang lebih seperti itu. Kita nanti akan mengecek satu persatu karena yang punya motor atau beliau bapaknya ini sudah disarankan untuk, katanya ada yang bilang ini laker roda, ada yang bilang ini laker CVT, ada yang bilang juga sok belakangnya sudah olinya keluar jadi minta ganti sok. Nah, berbagai pengalaman atau berbagai ide atau berbagai saran dari bengkel-bengkel untuk mengganti partnya atau alatnya kurang lebih seperti itu. Jadi bapaknya juga termasuk dilema ya, karena banyak yang menyarankan tapi sarannya itu berbeda-beda karena ya tingkat pengalaman seseorang bengkel itu wajar. Kita akan memulai atau mengecek nanti satu persatu di bagian sebelum kita membongkar lebih banyak. Ini kita akan bongkar dulu di bagian ini olinya, oli persokok belakang atau sok belakang ini ternyata memang bocor. Cuman rasanya kalau faktor geledek-geledeknya ini keluar dari dari roda belakang, dari bagian sok belakang ini kayaknya nggak masuk akal sih ya, karena di saat bunyi ini nggak harus kena beban, dalam arti bebannya juga nggak harus besar, dalam arti terkena tekanan yang tinggi ini bukan, karena ini pemakaiannya sendiri pelan, ini kelihatan banget. Jadi sebenarnya kalau dipikir suara seperti ini kalau misalnya dibiarkan juga, wah, takutnya nanti kalau merembet gitu kan, namanya matic ini kadang-kadang kan sedikit aja nggak lekas diantisipasi ini akan segera mengakses part-part yang lain. Oke, kita buka di bagian gardan dulu. Ini ada, kita buka pertama bagian gigi gardan. Gigi gardan Mio Sporty ini kalau nggak salah di dalam ada 5 kelahar, 5 kelahar dengan berbeda ukuran sekaligus untuk gigi 1 2, dalam arti gigi 1 2 ini dia nggak memakai gigi ya. Kita nanti akan memastikan dulu sebelum memvonis suatu masalah atau penyakit ini, kita harus benar-benar hati-hati. Kita nggak boleh gegabah dalam mengambil keputusan karena hal seperti ini berujung nanti. Nah, ini seperti ini kurang lebih gigi gardan belakang Mio Sporty. Nah, kurang lebih seperti ini isinya dalam. Bagi teman-teman yang sekiranya belum pernah menyaksikan seperti ini, silahkan saksikan dari awal sampai akhir, mudah-mudahan bermanfaat. Bahwa Mio Sporty di bagian belakang, roda belakang itu isinya seperti ini kurang lebih. Nah, kita akan membuktikan dulu ini gigi gardan sudah kita lepasi seperti ini. Nanti kita putar-putar dulu atau paling tidak kena tekanan untuk mengetahui apakah pastinya di sini atau ada faktor lain. Ini kelihatannya motor Yamaha Mio ini lama nggak pernah dibuka ya, jadi kelihatan banget di roda belakang, di bagian roda itu ada baut atau mur baut.
Kalau dipikir myosporti ini sebenarnya faktor utamanya bukan mutlak di bagian belakang semata ya, karena sudah kita pernah alami. Biasanya kalau geledek-geledek atau intinya bunyi, itu sebagai seorang mekanik pasti instingnya akan main. Dalam arti, ini masuk akal nggak ya kira-kira ininya. Nah, ini kira-kira ininya logika nggak ya gitu kan. Seorang mekanik, seorang bengkel pasti akan menggunakan logikanya. Itu masuk akal apa enggak. Misalnya ada suatu masalah, itu kalau seorang mekanik sudah terbiasa menggunakan akal dan pikiran dan logikanya main, itu pasti akan hati-hati dalam memvonis suatu penyakit atau pekerja. Jadi biar nggak terjadi kefatalan suatu saat penyakit, ini nanti kita akan memastikan dulu semuanya. Nah, kita lepas dulu di bagian ini. Ini adalah as terakhir atau as roda. Kita pribadi sebenarnya juga ini ya, apa namanya, juga masih ragu di mana. Cuman kita fokusnya lebih ke as roda sama kelahar. Di sini ada kelahar kalau nggak salah ukuran 6004, itu kelahar roda Yamaha Mio Sporty. Logikanya seorang bengkel atau logikanya seorang mekanik, kalau sok belakang itu kayaknya enggak. Tapi eh, ada yang bilang juga demikian karena soknya. Nah, ini kelahar yang kita maksud tadi, yaitu kelahar roda atau alias lahar asgir Yamaha Mio Sporty bagian belakang. Sekurang lebih seperti ini, ukuran kelaharnya 6004 sama asnya. Ini kalau melihat kenapa ini lekas terjadi, dalam arti kenapa ini lekas bagian roda belakang, ini karena kemungkinan ini faktor ngencengin baut habis ganti kampas misalnya, atau habis, paling tidak habis nyervis di bagian roda belakang. Ini kadang-kadang habis dibuka lupa nggak dibalikin lagi, kondisinya asnya belum kencang, bisa. Itu faktor pertama. Faktor kedua, terkadang nah seperti ini, waktu henti kampas atau paling tidak habis bongkar seperti ini. Nah, ini faktor kedua, biasanya akibat lama nggak pernah dibuka. Faktor-faktor seperti itu bisa saja terjadi, yang pada akhirnya biasanya akan mengganti sama asnya, karena kelamaan habis itu di tempat itu juga banyak yang antri ya. Oke, untuk teman-teman yang sekiranya senior kita, bengkel-bengkel, silahkan kritik dan saran. Kita tujuannya hanya berbagi pengalaman, kurang dan lebihnya mohon maaf atas keterbatasan kita dalam membuat sebuah penayangan. Sekiranya ilmu atau sekiranya pengalaman-pengalaman kita yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Untuk teman-teman yang bukan mekanik, silahkan saksikan dari awal sampai akhir, mudah-mudahan bermanfaat. Bisa ada ilmu, sedikit ilmu yang bisa diambil hikmahnya, yang bisa diambil manfaatnya, bahwa mendeteksi suatu penyakit itu tidak boleh gegabah dalam mengambil keputusan, karena penyakit itu tidak mudah, dalam arti sepele, tapi memang kalau disepelekan akan menjadi sebuah penyakit yang besar. Makanya kita sedikit apapun atau sepele apapun masalah, kita akan selalu berhati-hati dalam memvonis suatu penyakit. Mudah-mudahan ini tidak akan fatal ke depan.
mengambil sebuah keputusan bahwa ini adalah roda belakang yang bermasalah, yaitu as kelahar roda. Jadi kita hati-hati banget, jangan sampai gegabah, oh ininya, oh itunya, oh ganti ini ganti itu. Nah itu nggak boleh. Itulah pengalaman kita, itulah kehati-hatian kita sebagai seorang bengkel, nggak boleh sembrono dalam mengambil sebuah keputusan. Oke, terima kasih atas waktunya. Matur nuwun, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.